Murungamiri wa Kenya kiri mbunge ya Lamu, Mheshimiwa Mpuru Aburi, akerere ntere cia Kiutine, ntere cia Igembe, na wite ni barikite kwitha bakigwatanira na mubunge wa kura ja kaunti ya Meru, Toya Kawira Mwangaza, kiri kumba kwitha bagitetheria Meru. Ndenda ndauga harambee bukwana mpeu, harambee! Kinya Kawa-Voi! Kinya Kawa-Ng'ara! Harambee! Acha mkono na mpeu! Na wacha niseme kwa kidogo ya kwamba mimi nimeungana na Mheshimiwa Kawira Mwangaza tuweze kuinua Meru. Pigeni makofi. Nkuruki Mpuru akiaria no wite bo batina thina na thirikari nene, indi wite kioto kio ni gutigira thirikari ya kaunti ya Meru rungu na gavana Kiraitu Murungi ni kuritira akari ba kaunti ya Meru ngugi ta uria umbite kwithira kibera kagitene karia baromba kura. Hatuna vita na serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wakiwa na William Ruto. Sisi haja yetu ni kumwondoa mkoloni Mwafrika, mfinyanzi Kiraitu Murungi. Harambee! Mpuru agita na mbere kwaria nombite kwithira akira ngavana Kiraitu Murungi ombe kwia ki Kawira Mwangaza, na ombe kwithira akimuritana buria omba kwithira agitumira mbeca ciake iria omba kwithira akiewa ni thirikari, untu buria Mpuru augite Kawira ayo mbeca inkai indi akomba kwithira agicitumira uria kwagirite. Mama County ndirenda Kiraitu Murungi arutwa bugeta, eya kirasina giaku, omutane, omutane kuthima into bia Meru County. Ni mamoi? Mpuru akithirikira naugite agatigira Ameru bakuretwa amwe, o aria bauritie bombe kwithira bakimwatire kiri ndwaa ya gutigira ni bakuretwa maendeleo ntere cionthe ta uria bombite kwithira bakirwa ni thirikari ya kaunti ya Meru rungu na ngavana Kiraitu Murungi, aria Mpuru augite ngugi nyingi cia thirikari ya kaunti ya Meru rungu na ngavana Kiraitu Murungi ciumbite kwithira igikwa ntere cia Bogeta, aria Mpuru ameneretie untu buu antu anene. Andi Mpuru nkabonye weka kwona mbitite mburi ya Mutiania, kana ya Muyembe, kana ya Mumenti, kana Kinyetwe, kana Kilali, isakara kwa antu betu. Niumana baba antu betu. Lakini Kiraitu Murungi nairwe, na ripoti ikinye, airwe kinya kwa uu, kinya kwa kara. Na ripoti ikinye Kiraitu Murungi ati batu a Meru tukunoga. Twita atia? Batu a Meru tukunoga. Tumechoka na Kiraitu Murungi. Tena nyoi. Na nibwo tukuga turenda change. Turenda mbio change. Na tugachenjia. Uguo narwe, tia Meru, tia Kenya, kinya tia Meru na nayo ina mbio. Na ria turaga antu bakurira bonthe, na antu ba Kiraitu Murungi, Mutiania, takurira. Muyembe, takurira. Athi, takurira. Kiengu, takurira. Kibukona, takurira. Kona cionthe, takurira. Atheu, takurira. Mukinduri, takurira. Moi, takurira. Kainyo, takurira. Kona cionthe, takurira. Harambee! Harambee! Kinya kwa Koi, kinya kwa Ng'ara. Ethirwe murega baba koko. Ethirwe ni Mpuru baba koko. Ethirwe ni Revu baba koko. Ethirwe ni Revu baba koko. Ethirwe Kiraitu baba koko. Nkiripotera Meru TV kuuma ntere cia Igembe, mbita Adams Muturia wa Thirinja. Na ningwenda kumenya, kethira ouna ma Kiraitu ipeo, umpu wakuua kana Mpuru watete njira? Kwenda igua twingi kuura na uyu? Ii. Ndenda kwona kura cia Kiraitu na kura cia Mpuru. Ikenda kuringwa na giti kia ngavana, baria baringira Kiraitu Murungi ni bang'ana? Ni bang'ana? Aya. Otiambo ni kura cia ngavana ciaringwa ruari, baria bomba kuuga ni Mpuru Aburi.